Presented by seleng lamsogo elam bago hai ni sawo nadi ang duglam basawi dugar pu ani khorang khanawi khorocha sik duglam phiagui riki ang bini nogo hapnai hake ang bo bai chanai bobo ang bai chanai hindi tho elam bagni bisino kuluk layana JOHON Tamni tangsido Tamni hinba Kaitor swngcharno Aswk hamjakmani Bagwi bini songdari Sajlano rohor bini Sajlano poito khlainai borok bo komor yaui mwthangjak phlaiwi manna tui ke Kaitor bono rohor phlaiwi remni tangsini sar Aboni slái bo sakno bukcha khlai seleng haising phaisibo bo borok ngi phaikha hake borok haike no nukjak phaikha bo sakno borok kusu snamkha hake kok khnawi thina lama himna gosika crossa suda thina gosika chuknoha-o kusugo te swngcharno Kaitor lobjang tongthu